Halo, ah meninggal. Hidup ya. Swallow, swallow. Ya. Aduh, aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton, beli jamu diminum tumpah. Beli perkedel sama sakoteng. Selamat bertemu dan berjumpa bersama Udel yang paling ganteng. Hebat ya? Iya. Alhamdulillah. Wayang Betawi sekarang udah bisa menghibur pengunjung museum wayangnya. Nah, ini apa buat memberitahu sama anak-anak yang belum mengerti. Ini kesenian Betawi. Oh, wayang Betawi itu begini. Wayang orang Jawa begini. Wayang Sunda begini. Jadi masing-masing tradisinya ya. Nah, ini kalau wayang Betawi begini, ngomongnya lu gue. Oke? Rada brengsek kok. Saya bukan Udel sebenarnya. Saya Jonathan Christie. Siapa? Ah, Siapa? Jonathan Christie tahu pemain apa? Lah, Jonathan Christie mah pemain lenong. Wah, bego. Jonathan Christie itu renang. Ma, renang. Renang itu yang di air. Ah, Yang di air. ih, ya. Ya diterusin deh. Aduh, alhamdulillah. Merasa bangga saya bisa tampil lagi 3 tahun ya. Iya lebih. Ini berkat warga Indonesia mematuhi protokol kesehatan. Tuh, protokol kesehatan mah penting ya. Nah, melawan COVID-19. Itu bocah. Nah, Bukan kopi 19. apa? Ada G COVID-19. Gak tahu, gue mah tadi nuang kopi di situ, gue itu cuma 19. Oh iya bener atuh. Oke, waduh. Wahai Kang Udin sambutlah, kini aku datang. Sini saya ini. Sini loh. Usaha ada gini. Boleh cerita apa isinya? Coba cerita apa isinya? Wahai saudara diriku akan yang aku sampaikan. Hey. Mungkin tak salah itu isinya. Mungkin tak salah itu isinya. Memang yang kau impikan ketika dari Pekalongan, tapi kau tak menyangka. Kau kini mengharapkan. Lah, ngapa di stop? Kayak artis aja lo keluar segala nyanyi. Emang nggak boleh gue nyanyi? Emang lu siapa? Emang nggak pernah ngeliat gua? Hah? Gua kan sering ada di TV. Di TV mana lo? Gua di layar kaca. Lo ada di kaca. Iya ada. Kaca TV. Kaca warteg. Wah, salah lu temennya lalor hijau. Kenalin gua JJ. JJ. Temennya JJ lu. Siapa dah? Gua, Iya. boeng. Si goblok. Boeng mah tukang nambal ban. Boeng. Bonge. Ah, apa? Temennya JJ. Ah, kagak nonton TV lu ya? Bonge. Enggak. Enggak apa? Enggak bonge. juara nyanyi. Lah, bisa nyanyi kok. Kalau gua lihat lu kayak bintang India. Kajol. Bintang India yang badannya putih, lehernya panjang, Anjeli ya. Soang. Ya, ini kata dia mah Anjeli. Lu nih. Gua kayak bintang apa? Lu kayak itu tuh apa yang Umar Kura. Itu bintang film India. Umar Gaurab. Gua temennya Sarukan, Sarukan apa? Sarukan sampah. Itu mah kerukan. Gue bisa nyanyi. India bisa. Oh, gua kemarin nyanyi di audisi. Oh, audisi mana? Lalu lu nggak pernah ikut ya? Enggak. Gua kemarin di API gua ada. Api audisi. API. Iya, dapat juara satu loh. Itu yang ruko tingkat kebakaran. Yang sampai angus lu. Bego. Lagu India dong. Gua dong bisa India. Biarin kita orang Betawi, kita harus serba bisa. Betul. Ya. Iya, harus bisa serba bisa. Harus bisa lagu India, lagu Betawi. Lagu Betawi bisa lu, gampang kelemeng. Yang begini. Roman. Mau apa, Meng? Mang. Wah, mau. Bisa lah. Yang kata gua, "Pok, dari mana?" Jawabnya apa? Pulang kondangan. Pulang kondangan. Iya. Duet kita. Heeh. Kalau kita duetnya bagus, Iya. besok tuh tanggal 15 ikut gua. Oh, ini pentas.